Stray dogs singgi anouba order thokkhre Leibak pumbada pak sanna nungnangba pokkhiba amadi side ani thokna apam da phongdokhiba India ki capital Delhi ki stray dogs singgi matangda Supreme Court na anouba order pass tawkhre anouba order asina stray dogs sing municipal na piba akhanaba jaga tamak makhoi bu pijaba pithakpa yagani adubo mafam asina taba atopa mafam da pijaramba thoklabade logi matung ina miyoi adu cherak pigani haire mamangda Supreme Court na stray dogs sing fajan namagi order ki matung ina order adubu yaningdaba singna social media da stray dogs sing gi nukshiba kannaba video sing thagatnarakhi amade stray dogs sing asibu yaningdaba singna kayamna makhoina awaba pi haibagi video sing thagatnaraktuna site anina social media da akanba awai akhum taunatna lakpane Supreme Court ki anouba order asina amuk public sing dagi karamba anouba reaction lakadage amade kari tawrakpa yai haiba asi wahang oidi